Pamiarsa, wesanan sasih panes ring makatah désa ring Kabupatén Buléléng mawit ngarepin kakirangan toya bersih. BPBD kasarengin relawan taler sampun ngawit nyiagayang toya bersih ka désa-désa sané kering. Makatah désa sané kakirangan toya bersih luiré Désa Madenan, Désa Sawan, Désa Selat, Désa Banyupoh, miwah Désa Kaliasem. Volume air sané kadistribusiang sawilang désa mabinayan wénten 20.000 liter kantos 30.000 liter. Kepala Pelaksana BPBD Buléléng Ida Bagus Wadnyana nlatarang distribusi toya bersih ka Désa Inucap, kamargiang sané maprakanti sareng Perumda Air Minum Tirta Hita Buléléng miwah Palang Merah Indonesia. Pengiriman toya bersih anutin saking kahanan geografis désa tur doh genah ngambil toya punika. Ida Bagus Wadnyana ngwewehin, rauh mangkin makatah désa sané ngarepin kakirangan sampun tedun. Yéning warsané lintang wénten 17 désa, mangkin sampun sayan kidik. Kekeringan ini, ini ada beberapa desa, tahun lalu ada 17 desa, yang sekarang menurun ya menjadi lima desa. Itu dari mulai Desa Tembok, Madenan, Desa Sawan, Kaliasem, dan Desa Selat. Itu kekeringan untuk air minum ya. Itu sudah kita antisipasi dengan pendistribusian tiga mobil tangki yang kami dibantu oleh PDM satu tangki dan PMI satu tangki. Jadi ada tiga dengan kami. BPBD Buléléng taler sampun nyiagayang kawéntenan tigang unit mobil tangki sané kaanggén sarahina antuk distribusiang toya. Tios punika, jadwal pengambilan toya ka Perumda Air Minum Tirta Hita Buléléng sampun kadabdabin becik. Komang Yuda, Bali TV.